Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke Mas Bro, jumpa lagi ya dengan saya di channel Ismail Blusukan. Kali ini saya akan mengikat burung gelatik batu yang susah turunnya ataupun yang sudah mengenal pulut. Karena ini spot-spot bersama ini Mas Bro ya, spot bersama teman-teman saya yang biasa mengikat. Nah, di sini saya akan membagi trik jitu ini Mas Bro ya, cara mengikat gelatik batu. Triknya ini Mas Bro ya, saya menggunakan ranting. Tapi ranting ini sangat tinggi nih Mas Bro, karena burung-burung di sini sudah mengenal pulut dan tidak mau mendekati pikat. Jadi saya menggunakan ranting sangat panjang nih Mas Bro. Nah, di sini nanti pikat atau tonggoknya dan pulut di atas ini Mas Bro. Nah, ini trik saya ini Mas Bro ya. Nah, di sini saya akan masang pulutnya nih. Ini Mas Bro, sudah siap pemasangan pulut. Tinggal nyari target ya Mas Bro. Jangan lupa yang baru bergabung dengan saya, like, komen, dan subscribe. Dan sudah bergabung dengan saya mengucapkan banyak terima kasih. Oke Mas Bro, ayo kita mencari target.
Bro ya. Ini Mas Bro ya, poinnya. Nah, kita pasang sini ya Mas Bro ya. Nah itu burung di atas tuh Mas Bro. Nah itu nggak nampak ya, gelap. Kita pasang sini Mas Bro ya.
Mas Bro ya poinnya. Banyak kali sini Mas Bro burung cimbleknya. Tapi saya tidak ada target cimblek ini Mas Bro. Terus kita panggil ya Mas Bro ya. Tuh cimbleknya. Oke, cukup sampai sini saja video saya Mas Bro ya.